12 tarik April mas Phul Biju, Changmaunor Biju ejer utsobo din porelli. Bap ma atte boronga sor sorir habor sugorani hi doi do tumi? Yes, Biju agedi Changma tradition-e habor sugor don. Palle do aro nuo habor sugor loi de pore buro burire. Te emba susto sorire heye tenei te bap ma sor sori buro buri atte borongaunor habor sugorani doi dibero jodi tor sroddha no jagede oi, sale emba heye tanar tor hono value nei, hono value nei atte. Mor jidukko followers agon, more jidukko sroddha goriye, tara idu mor hojoli. Bijubot, mul Biju ba hi nuo bojorot, je jokke thangore sokkene, bap ma atte boronga sor sori ba hi adamot buro buri manuj tele, juro pani loi gadeba, palle more ekka message-o diba, bhante mui to hoda suni enne gocchong gurinei guri. Ashirbad lona ektal punyo. Bap ma buro burire sebona gorana ektal punyo. Patturu turu bekkunor mongol ok. Chakma tradition-e phul tuloni honde, phul bajoni noi. Benne potte jinije goi phul, Buddhore phul don doi di, aro ghor dor tole gurinei phul loi sajande. Baji dina goi noi ajkal do bajande. Senotte belle golle goi odo tara gongi mare sokke gongi pujo gottak, phul nibek aro mombatti nibek, ekko madi dolat pani moddhe iye dinei di salam goron de de ai suge mongole thebatte. Senotte phul baje no diba tumi, phul tuliba oi de Bhogoban Buddhore aro ghor dor sajei diba patturu turu. Bijubot Phul Biju, mul Biju ba gocche Biju ba nuo bojor, je jokke pare parile mone ole tino din ok, hiyongot hamakkai siyong dibagoi sroddha sitti ega mone bhokti sroddha rani ranai jar je juronot age. Ei somoyot onek manuj sromon ondoi, osto sil dhorondoi, buro buri thandoi. Igunore jodi siyong dilegoi Buddho siyongo porer, bhante sromone yo hebar ektal punyo obo. Sebona golle punyo oide, sebona golle tobona golle punyo oide. Bekkunor mongol ok, patturu turu. Adamot longur longur buro than, tarareyo gadebagoi ashirbad loba. Ar olode hudukko thande buro buro manuj jigunottun posa banei. Sigunore special treatment, special offer, gift parile tumi dibagoi. Aro ashirbad loba. Ektal huji obo. Posaba bolaunor do nadin pudine nidon. Posaba nei de siber mono dukko nekka sana hono jone nidiye nei. Senotte tumi sigunore sahajjo guriba. Gorib dukki unoreyo palle jiyeni guri pare tumi sombol guriba. Patturu turu.